membicarakan tentang menggemarkan memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis terakhir daripada bab tentang sholawat di kitab ini, wa an Aliyin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-bakhilu man dzukirtu indah falam yusalli alayya. Daripada Imam Ali radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda oleh Rasulullah, al-bakhilu, bermula orang bakhil, man dzukirtu indah, seseorang yang disebut aku di sisi dia, falam yusalli alayya, maka tidak bersalawat dia atasku. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat lain Nabi mengatakan, asyaddun nasi bukhla, paling bersengatan pamalar manusia. Disebut Nabi paling pamalar lagi ini. Man, yaitu orang, idza dzukirtu indah, apabila aku disebut di sisi dia, falam yusalli alayya, maka tidak bersalawat di atasku. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bakhil adalah sifat yang tercela, dan orang yang bersifat dengan bakhil itu adalah orang yang tercela. Bakhil juga adalah sifat yang mencelakakan kepada manusia. Maka orang yang bersifat dengan bakhil itu tentunya ada pada orang tersebut tanda-tanda kecelakaan dunia dan akhirat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Bicara tentang bakhil, orang yang pamalar, itu disebutkan oleh ba'dul ulama, ada 3 golongan manusia, yang ada 3 kelompok. Ada 3 kelompok yang merugi. Ada 3 kelompok yang merugi. Dalam artian merugi ini, saurang lapah, orang nang nyamannya rugi itu. Saurang uyuh, saurang lapah, orang nang nyamannya. 3 kelompok itu, pertama adalah anjing pemburu. Anjing yang dididik untuk berburu binatang. Jadi si anjing ini mengejar binatang buruan yang dikehendaki oleh patuanannya. Misalnya kijang, nah dilepas anjing, menyasar kijang tuh untuk memburu daripada si kijang tadi. Nah begitu kijang itu dapat dilumpuhkannya, datang si pemburunya itu, nah mengambil daripada kijang dari sumbali, bismillah, halal. Artinya anjing itu bukan untuk dirinya mengejar binatang buruannya itu. Padahal nang lapah si anjing, nah sasah sana kamari berjam-jam menyasah. Begitu dapat nang nyamannya siapa? Si ampunnya anjing. Ya kalau jadi anjing pemburu rugi benar anjing tuh. Seorang uyuh menyasah binatang buruan, sekali sudah dapat binatang buruannya, orang nang nyamannya. Paling-paling dapat anjing tuh dapat jatah tulang ya lah. Anjing ke 7 tulang lah. Yang kedua, al-mughtab, orang nang menggibah orang. Orang nang menggibah
menyebut-nyebut kejelikan orang, menyambat-nyambat kejelikan orang. Nah, panggara ngerugi saurang lapah-lapah beribadat, saurang lapah-lapah beramal, sakalinya pahala amal pindah ka urang nang digibah, pindah ka urang nang digibah. Rugi kada nita? Jam 2 bangun tahajud, mengaji, berzikir, lalu tulak ke masjid, berjemaah sembahyang, baca Quran pulang sampai waktu duha jam 7 hanyar bulek baraungan lawan orang nama landau, hibak lawan tahi mata di mata, hibak lawan tahi di mata dah. Luar basi pulang di muntong. Lalu si orang tadi duduk di warung memandirai, nih itu tuh kayak punya sembahyang juga kan itu, nang itu tuh, nah, dikuyainya kejelikan si orang. Padahal inya mungkin aja kada berdosa melandau itu karena inya napa desa bujur kada mendengar orang azan. Berdosa lah itu inya. Ada berdosa apalagi nya bakas gotong royong malam. Yalah. Nah, jadi kada mendengar azan gotong royong misalnya malam sampai jam 3. Nah, nang diulah pulang, majelis pesantren pulang. Nah, jadi kada kedengaran, tapi niatnya hendakai bangun misalnya toh. Tapi desa bujur kada bangun. Akhirnya si orang nang bangun ini manguya-nguya, memandir keburukan si fulan itu. Pahala si pak ibadah itu pindah ke orang yang dikuyan itu. Jadi kalau ada orang menyambati kita, kalau ada orang nang menguyai kita, aturannya kita kada sakit hati nih tuh. Terima kasih lagi. Karena inya baik benar lawan kita, inya sayang lawan kita. Bukti sayang, pahala ibadahnya diberiakannya wadah kita. Pahala ibadahnya diberiakannya. Jadi dalam kitab Durratun Nasihin itu ada riwayat disebutkan ada seorang hamba ketika hari kiamat diserahkan catatan amal lawan si hamba tadi, dibukanya aja catatan amal tadi, sekalinya ada pahala haji, pahala umrah, pahala macam-macam, pahala tahajud, padahal asa kada suah menggawi nih. Nah, jadi lain catatan kusakun ini salah julung sok malaikat. Nah, lalu ada suara yang mengatakan bujur itu buku catatan ikam. Napa ada amalan-amalan yang asa kada suah digawe itu pahala haji si ano manguya ikam, maka pahala hajinya pindah lawan ikam. Si fulan manguya ikam makanya rancak umrah, pahala umrahnya pindah lawan ikam. Nah, jadi kita ini mungkin aja banyak pahala umrah nih di catatan amal nih, padahal asa kada suah umrah nih. Tanang nang banyak umur itu bisa aja menguyai kita. Pahala nang ahli tahajud pindah wadah kita pada kita. Asa kada suatu tahajud melandau aja nih, hendak nih. Nah, jadi rugi orang nang katuju menguyai orang tuh rugi. Seorang lapah-lapah beribadah. Sekalinya nang menikmati pahalanya orang nang kita kuyar. Yang ketiga, orang nang merugi itu adalah al-bakhil, orang nang pamalar. Nah, orang nang pamalar. Seorang pamalar harta contohnya dululah. Seorang mencari siang malam, buka toko, jual online pulang. Pagi menyasah pasar, amarian mangariditakan pulang, malam buka di muka rumah pulang misalnya, siang malam becari, tapi pamalar orangnya.
Pamalar kumpulakannya duit, ditabungnya, ada nang dicium-cium duitnya, puas. Ada manusia nang kayak itu, duit itu cuma jadi simpanan, dicium-cium, dijilat-jilat, amun kada puas. Inya kada hakun menikmati sagan inya aja kada hakun. Kada hakun. Ada orang ada hakun nukar sepeda motor padahal berduit. Bersepeda pangasana kamari. Napa pian? Nyaman aja nu artinya kada nukar bensin. Daripada pemalarnya sagan seorang menikmati aja kada. Seorang berduit ya itu akun bersepeda aja ke sana kamari malah malaran ada nukar bensin. Pemalar tuh seorang berduit baju buruk berabit-rabit sanono baju kaos hadiah hadiah cat pulang macam ada mau pun menikmati seorang aja kada. Itu siapa nyamannya kayaknya? Siapa nyamannya? Orang bila seorang mati berbini bini nang menikmati balaki pulang biniannya ya. Ibarat seorang bebini kada beranak kada apa kabarnya pada orang anak menikmatinya ayo. Ada orang cangkal becari tapi bebini kada mau asa rugi aja mau ngkosi anak orang. Bebini kada apalagi beranak, bebini aja kada apalagi beranak. Makin nyai kada. Begitu beberapa hari kada terlihat si Din ini keluar warnanya pangariditan. Beberapa hari kada keluar. Jadi sekali ada masyarakat warga itu mencium bau nang kada nyaman. Hanya didubrak orang rumah si Din itu. Sekalinya orangnya sudah mati, bau ini sudah keciuman dan di ranjang itu bahamburan duit. Rupanya orang hari-hari saben malam tuh menghitungi duit aja nah, mencium-cium bau duit nang hanyar-hanyar tuh kira-kira. Tahamburan duitnya, rupanya waktu menghitung duit karena serangan jantung atau datang malaikat Azrail, takajut-kajut mati. Mun masyarakat tuh menganggap serangan jantung padahal takajut melihat Azrail datang. Tahambur duit. Jadi di dalam berhamburan duit, ditilam, diranjang, di lantai. Kan siapa nang nyamannya itu siapa? Orang galak. Jadi bakhil ini termasuk golongan orang nang rugi. Dan nang paling bakhil daripada orang nang bakhil adalah orang nang bakhil dengan bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena orang nang kada mau bersalawat lawan Nabi ini disebut paling pamalar. Ija kada sadar kah? Semua nikmat nang datang wadah inya berkat Rasulullah. Bahkan inya diadakan Allah berkat Rasulullah. Apalagi nang nikmat harta, nikmat sehat sehingga seorang kau becari. Ya Allah, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat melihat, nikmat mendengar, nikmat kawa berjalan, semua antu datangnya berkat Rasulullah. Berkat Rasulullah. Nah, orang yang menjadi berkat adanya kita, orang yang menjadi sebab datangnya nikmat wadah kita disebut parak kita, disebut dekat kita pamalar dengan muntung kita untuk bersalawat lawan sidin. Ada pamalar benar lah nita, ada pamalar benar lah. Ayo. Padahal
kalau kita bersalawat lawan baginda Nabi, manfaat salawat itu kada kembali lawan Nabi. Lah, manfaat salawat itu kada kembali lawan Nabi, karena menurut sebagian ulama Nabi itu kada berhajat dengan salawat kita. Karena arti salawat itu apa? Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, curahkanlah rahmat kasih sayangmu atas penghulu kami Nabi Muhammad. Kita minta agar Allah mencurahkan kasih sayangnya untuk Nabi. Kita minta agar Allah mencurahkan rahmatnya untuk baginda Nabi. Sementara Nabi itu al-anbiya khuliqu minar rahmah wa nabiyyuna huwa ainur rahmah. Nabi-nabi itu dicipta daripada percikan rahmat Allah. Al-anbiya khuliqu minar rahmah. Seluruh nabi dicipta daripada percikan rahmat Allah. Wa nabiyyuna huwa ainur rahmah. Sedangkan nabi kita, beliaulah hakikat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa nabiyyuna huwa ainur rahmah. Nabi kita adalah hakikat daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Inilah makna dari firman Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi itu rahmat bagi alam semesta. Dengan adanya sidin, kasih sayang Allah tercurah kepada alam semesta, sehingga alam semesta ini ada berkat sidin, berkat baginda Nabi. Namun kadada rahmat Allah Ta'ala hancur alam semesta ini, kadada alam semesta ini. Dan hakikat dari rahmat Allah Ta'ala itu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi orang nang menjadi sebab kita ada, menjadi sebab datangnya nikmat lawan kita, dipuji para kita, yaitu kita kulir bersalawat lawan sidin, mamalarakan muntung untuk bersalawat lawan sidin. Pamalar benar tuh manusia tuh, pamalar benar nih tuh. Jangan jadi orang pamalar, akibatnya berat kayaknya. Hari kiamat kayaknya kita kada akan bisa melihat Rasulullah, apalagi dapat syafaat Rasulullah. Melihat Rasulullah aja kada, apalagi dapat syafaat sidin. Amun Rasulullah kada memberi syafaat lawan kita, siapa lagi nang diharap? Siapa lagi nang diharap? Maka kita hendak selamat. Oh, aku selamat saja dengan ibadatku. Ibadat nang mana nang kau diandalkan? Sembahyang. Sembahyang nang kada husuk nih to. Sembahyang nang banyak lalai nih to. Sembahyang nang banyak lupa nih to. Sembahyang lah nang diandalkan sekira selamat. Puasa nang sekadar menahan dari makan minum aja. Mata masih boleh lihat nang haram, muntung masih bisa sambat nang haram, talinga badadengar nang haram, batis katujuh malangkah nang haram. Puasa napa nito? Nito kan nang diharap menyelamatkan seorang di akhirat. Kayak kita nenek amun kada dapat syafaat Nabi, kayak kita nenek nah amun kada liwat jalur syafaat, berat untuk selamat. Kayak kita nih, bila kada jalur syafaat, berat untuk selamat di akhirat. Nah jadi kita ini hendak selamat, cari syafaat, berusaha untuk mendapatkan syafaat daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan memang syafaat baginda Nabi, syafaat baginda Nabi itu diperuntukkan untuk orang-orang semacam kita nang banyak menggawi dosa. Rasulullah mengatakan,
syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku untuk ahlil kabair daripada umatku. Siapa ahlil kabair? Orang-orang yang katuju menggawi dosa besar semacam kita. Kita ini termasuk ahlil kabair. Kita banyak menggawi dosa-dosa besar. Baik dosa nang di anggota zahir, baik dosa di anggota nang batin. Banyak benar kita nih. Anggota zahir napa muntung contohnya. Muntung kita katuju menguya orang, muntung kita katuju mahina orang. Dosa besar di muntung toh. Dosa besar di mata. Mata kita katuju memandang rendah orang. Mata kita katuju maitihi nang dibenci Tuhan. Ayo. Nah jadi kayak kita nih banyak dosa besar. Amun hati sudahnya dosa di hati ini, ujub ada pada kita, sombong ada pada kita. Ujub, kenapa ujub? Beramal beribadah tuh marah seseorang, kada ingat Tuhan nang betulong. Ujub sudah nih tuh. Akhirnya sudah merasa seseorang nang beramal beribadat kada ingat Tuhan nang betulong. Akhirnya merasa harat diri, masuk ke kibir pulang, masuk ke sombong pulang. Bertambah nih tuh, bertambah terus dosa tuh. Jadi kalau kita nih ukurannya tuh lah, kalau semata-mata jalur ibadat untuk mencapai surganya Allah, berat kita, berat. Untung ada jalur nang lain dan ini nang nyaman. Jalur apa? Jalur syafaat. Dan Rasulullah sudah mengatakan syafaatku itu kuperuntukkan untuk nang ahlil kabair min ummati. Ahlil kabair daripada umatku. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang nang enggan bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal Nabi disebut dekat dia, di samping dia, telinganya mendengar orang memuji Rasulullah, telinganya mendengar orang menyebut nama Rasulullah. Padahal itu kada sulit ketika kita mau bersalawat. Kalau dalam satu majelis seseorang menyebut nama Rasulullah 10 kali, kita bersalawat 1 kali untuk Rasulullah, itu sudah melepaskan tuntutan kita. Artinya misalnya kita hadir di satu pengajian, jadi si guru itu menyebut nama Rasulullah puluhan kali, kita ada bersalawat dengan Nabi walaupun sekali ketika kita mendengar nama Nabi disebut, itu sudah melepaskan tuntutan. Nang dituntut ini, nang orang kada mau bersalawat sama sekali ketika nama Rasulullah disebut dekat dia. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sebentar lagi bulan Maulidur Rasul akan datang kepada kita. Maka hendaknya para jemaah sekalian menjadikan bulan Maulid sebagai momentum untuk lebih mendekatkan diri kepada Rasulullah, untuk lebih menambah kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan di bulan Maulid nang agung ini nah kita menjadi orang nang pamalar. Kita menjadi orang nang pamalar, rugi kita, rugi. Banyak berlaku di masyarakat. Banyak berlaku di masyarakat tanpa mereka sadari bahwa itu membuat Rasulullah kada katuju. Padahal niat bermaulidan itu untuk menyenangkan Rasulullah, untuk membahagiakan Rasulullah. Tapi karena kejahilan, kebodohan daripada si orang ini, dia tanpa sadar
dalam praktik-praktik maulid itu bukannya membikin gembira Rasulullah, tapi menyedihkan baginda Rasulullah. Bukannya menggembirakan Rasulullah, tapi menyakiti hati Rasulullah. Karena dalam praktik-praktik maulid yang sekarang ini berlaku, banyak hal-hal nang Rasulullah kada senang, Rasulullah kada ridha. Nah, di antaranya ujar ulama itu ikhtilatur rijal bin nisa, bercampur laki-laki bini-bini. Hati-hati pian. Amun kau dipisah, nih tempat lakian makan tempat lakian minum nih kada. Saruan maulid lakian binin betatai muhrim kada. Malahan nang bepacaran nang diundangi. Ujar nang kuitan, nak pacar kamu diundang lah. Nang kuitan nak uni pacar diundang lah aja. Akhirnya siapa kawanannya datang bepasangan. Tuh maulah Rasulullah senang dan itu. Sakit hati Rasulullah melihatnya itu. Sebagian lagi napa meninggalkan kewajiban, alasan maulid. Meninggalkan kewajiban, alasan bemaulitan. Tuh di Barabai itu bemaulitan tuh imba Isa bemaulitannya, saruannya mulai imba asar sampai maghrib, orang azan nya tuh bawa makan aja kebian. Orang maghrib datang saruan maulid, sembahyang kada. Jadi nang saruan kada sembahyang, nang tuan rumah kada sembahyang. Maulah Rasulullah senang lah nita, maulah Rasulullah bahagia lah nita. Kewajiban ditinggalkan. Bemaulitan imba Isa, tapi acaranya mulai imbah juhur, menimba asar itu sudahnya. Ini nang maghrib, Isa tertinggalakan gara-gara melayani tamu. Ada tamunya juga, ada bakal juga. Saruan orang maghrib. Apa? Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, lawan waktu bermaulidan itu ketika orang baca maulid dangari, umpat baca salawat, umpat baca juga. Jangan orang membaca maulid ini asik bawa pandiran. Bepandiran biasa aja sudah kada baik, apalagi asik menguyak orang. Ini bemenang petugas dapur bebinan di dapur nih. Walaupun sekali, kedua kali kasahuti ketika orang membaca maulid nang itu, saya kira jangan tergolong orang nang pamalar. Nang dibaca maulid kalau salawat di situ isi mau tuh ada salawat, puji-pujian kepada Nabi. Ini belentak di dapur si bebinian nang nenek sekali-kali itu kada ada bersalawat lawan Nabi. Mun makanan maka diresainya beretaan. Jadi nang data-data bakas sidin aja seorang beretaan itu tuh. Nah, jadi bulan Maulid insyaallah hidup malam Rabu lah. Nah, Rabu ini dikatakan orang yang gembira dengan Rasulullah itu menunjukkan Rasulullah gembira dengan dia. Man pariha bina parih Nabi. Siapa gembira dengan kami, maka kami yang gembira dengan dia.
Bila Rasulullah nang gembira, hakikatnya Allah nang ridha. Allah nang ridha. Nah, jadi untuk menyambut kedatangan bulan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi insyaallah kita malam Kamis, walaupun malam Rabu hidupnya sebagaimana pengumuman di guru malam tadi, malam Rabu hidupnya, dan kita majelis tetap jalan. Cuma artinya zikiran hari Ahad kita undur ke malam Senin. Itu aja, nanti rubah. Malam Kamis tetap jalan. Malam Minggu tetap jalan. Hari Jumat pagi dalail tetap jalan. Malahan kita tingkatkan lagi salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi untuk menunjukkan kegembiraan kita dengan kedatangan bulan Maulid, jadi malam Kamis ini kita bermaulidan. Sesudah maulid kena yang kita baca kena maulid azab dan syair maulid diba. Kita baca kena rawinya maulid azab, syairnya maulid diba. Kemudian kita tahlil hanyar kita ceramah sedikit. Nah, jadi untuk menunjukkan kegembiraan kita dengan kedatangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, adapun konsumsi, jadi kita minta kepada jemaah untuk membawa nasi 2 bungkus seorang. Jemaah 2 bungkus saja kan, sabungkus agan seorang, sabungkus agan santri nyatakan. Tapi insyaallah karena berkahnya karena membawa 2 bungkus boleh bisa 10 bungkus kena tuh. Kenapa kada majlis menyiapkan? Karena majlis mulai sibuk sudah. Nah, jadi malam Seninnya itu kita sudah Maulid Agung dan sapi itu sudah 2 barian nurang. Barian nurang tuh jadi amun 2 kada, tapi nang diberi orang sudah 2 ikong. Amun 2 kada kita menyembelih ada 2, bisa 3 bisa 4. Cuma nang sudah diberi orang 2 ikong sudah 2 ikong. Jadi menyembelihnya mungkin Sabtu. Nah hari Ahadnya kena membungkusi nasi. Rencana 10.000 bungkus rencana. Tahu kena. Nah, jadi mulai hari Ahad itu kena diadakan khataman Quran bil ghaib. Para hafiz Quran dari rumah tahfiz sebalangan kena baca Quran dengan bahapal toh mulai pagi sampai asar. Nah, imba asar kena khataman Qurannya itu. Nah, itu khataman Qurannya. Jadi hanyar kena doa haul jamak mahadiyahi jemaah nang sudah meninggal dan mahadiyahi keluarga nang ditulis ngarannya ketika pian menjulung sumbangan untuk membentuk perayaan Maulid itu. Dan untuk konsumsi insyaallah juga warga sekitar majelis itu akan mengadakan rest area, artinya warung makan gratis. Nah, jadi pian jangan takutan kelaparan karena malam ini hari-hari itu. Jangan takutan. Santri siapakan parutnya aja lagi. Jadi kena sudah habis asar, khataman Quran, tahlil, doa haul jama, hanya kena makanan di masing-masing rumah sekitar majelis ini. Insyaallah kena rest area ada beberapa titik kena mengadakan rest area itu. Ulun gembira, ulun umum makan ini karena gembira karena menunjukkan mereka tuh cinta kepada Rasulullah, mengorbankan apa yang mereka mampu untuk Rasulullah, dan dengan itu mereka menjamu tamunya Rasulullah, jadi ulun gembiranya itu, senangnya itu bukan karena ulun kada ini Rasulullah nih nang datang nih tamunya Rasulullah,
nang hadir untuk mengagungkan Rasulullah, membaca maulid Rasulullah, bersalawat kepada Rasulullah. Karena itu ulun melibatkan seluruh jamaah. Saya kira mereka termasuk golongan itu tuh panitia itu nang ada duit 10.000, 50.000, 100.000 termasuk daripada orang nang menjamu tamunya Rasulullah. 1.000 aja tapi dikumpulkan jadi banyak aja tuh juga kawah aja nukar bawang, nukar uyah, nukar asam acan ya Allah. Nukar bawangnya aja, nukar bawang rarampah sagan membungkus sagan sambal itu tuh lebih 15 juta. Antu nukar rarampah aja hari Senin tadi bun bebinian tulakan ke berapa itu. Rarampahnya aja 15 juta lebih, ya kan? Belum sapinya, belum beresnya, belum banyunya. Tapi ulun kada dihitung, ulun menerima tuh sumbangan tuh kada ulun hitung ada juga. Artinya Allah Ta'ala untuk kekasihnya Rasulullah pasti ada, pasti kawa, pasti ada. Ada nang artinya apa kita ada nang makanya apa duit kada ada ulun kada ada pernah dan kada kita kada ada mencari orang di sini apa saya kita memberi kada sedikit tapi niatnya untuk Rasulullah bernilai di sisi Allah. Man anfaqa dirhaman li maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fisabilillah. Siapa menafkahkan 1 dirham untuk maulidku ya Nabi, seakan-akan dia menafkahkan segunung emas di jalan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi mudah-mudahan kita termasuk umat yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk umat yang membuat gembira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah pada malam hari ini sebentar lagi nih 6 orang Dewan Pengajar Ponpes Riyadhul Muhibbin pada malam hari ini akan berangkat dari Balangan menuju Banjarmasin, besok ke Jakarta, dari Jakarta langsung ke Jeddah untuk melaksanakan ibadah umrah. Kemudian 4 hari di Madinah, 4 hari di Mekah, selanjutnya ke Tarim untuk mengikuti daurah ilmiah, menghadiri majlis-majlis ilmu di kota Tarim yang diasuh oleh para habaib di sana, para tokoh-tokoh Sadat Alawiyin di sana, dan juga untuk ziarah ke makam para wali-wali yang ada di sana. Maka kita mendoakan kepada mereka-mereka yang berangkat pada malam hari ini, yaitu yang pertama Ustazah Hajjah Karimah Hayati, yang kedua Ustadz Agus Hidayat, yang ketiga Ustadz Abdan Rahmani, yang keempat Ustadz Zaidan Fahmi, yang kelima Ustadz Muhammad Arsyad, yang keenam Ustadz Fakhrian Nur. Jadi 6 orang ini akan berangkat malam hari ini. Kita doakan mudah-mudahan mereka diberi Allah keselamatan mulai tulak sampai datang kembali, kemudian diberi Allah Ta'ala kemudahan dalam beribadah di sana, dan diberi Allah kesehatan sehingga lancar dalam urusan-urusan di sana, dan mudah-mudahan diberi Allah umrah yang diterima, ziarah yang diterima, dan mudah-mudahan juga kita nang tertinggal nih, nang sudah mudahan tatulak lagi, nah nang belum mudahan segera dapat panggilan untuk ke sana. Al-Fatihah. Jadi ulun mewakili nang Mbak Anam itu kalau ada kesalahan, kekhilafan, ada hal nang kada nyaman di hati sampian, ulun mewakili nang Mbak Anam tu minta ridha, minta halal lawan sampian berata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwaffi wa yukafi majida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa li hajimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب وأمانا من العذاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.